Kakye nitwija kuba tutandika omukoro gwaitu officially. Abantu nyamwingi baine omugisha gw'okwehangurira ebirabo bitari bimwe na bimwe omu kazaano ka Chamuko Sevinge na Bisheshe Sacco. Nitwenda ngu members mwege kubiika nkoku naba nagambire. Namba yakabiri sacco ekaba neyenda kukundisa ba members bayo institution egi ahabwokuba nitumanya ngu hati omuntu oratwara etanka Nyencakare n'obu okwija ori banka eha waaba nomugambira nagira ati nyowe tinkaruga ahari Busheeshe Sacco. So nitwenda ngu ba members beitu batukunde kandi bagume nibatumanya. Benjamin Kyakumanyurwa, Chairman wa boodi ahabwa Sacco egi, nagira ngu Sacco yaabo nekora kurungi kandi eriyo netunguuka. Sacco egi netuhwera nk'abantu kandi omurimo gwa Sacco n'okwenda ngu abantu baze omu ky'esente babiike, beeguze, bakore emirimo yaabo ahabw'entunguuka y'amaka gaabo. Abantu batari bamwe na bamwe abarikubiika na Sacco egi kandi abejumbiire omu kazaano aka basingire ebirabo bitari bimwe na bimwe ebirimu za tanka z'amaizi, za piki, egaari, za tishaati n'ebindi bingi. Ezi n'embabazi, kandi niinyenda kubahamiza ngu omu kushaba tiharimu kufeerwa. Nyowe ndi omuntu wa Karuvariyo Mirama. Ntuura ninshabira ebyangye Ruhanga eizooba eri yanyoreka ngu abitaahamu. Tinyine oku nkubaasa kubashoboorora oku nkwehurira. Nyowe kyandenga, naronda eky'okukora kyamburira. Kwonka n'embabazi za Ruhanga ogwo ou nkunda, niwe yampitsya aha izooba eri ery'okuhangura tanka y'amaizi. Omu kuhangura tanka y'amaizi na Bisheshe Sacco, naanye nkeetaba omu kazaano. Bisheshe Division, Ninsiima abantu ba Bisheshe, ba branch ya Bisheshe, Mwebare munonga kutebeekanisa akazaano aka. Akazaano aka nkakazamu naagura kuponi 10,000. Naamanya ngu omu kuponi 10,000 naagira nti ninza kushaba Ruhanga nintwara piki. Nyowe obu Mwebale okubaatira kutugaruza, omurangi omurasheshe sacco ninza ninguzamu kuguma akawunti ninkwatanisa naimwe nangwa na baziteeraho mobilization ebishare nyowe nateera ntwiremu na emitwaro marketing etatu yakuba officer akawunti etakuzihaho Mrs Gift nakira kunshanga obwire Kabungi obu oku zimazireho so nimobilizinga nagura munonga koponi kugira ezi baana sacco bahanguza yatunguka kandi yaguma nehereza abanya Uganda obuhereza nazibiika so mwebale mbwenu munonga nahangura mwebale. t-shirt. Akazaano aka katongoziibwe omu butongore eizooba rya nyomwabazyo kandi obaire ari omugyenyi mukuru aha mukoro ogu, Deo Tugume, ori Kamasho Ofiisa wa disiturikiti ya Ibanda ashabire abantu okwejumbira omu kubiika na Sacco baaba nibenda kwetunguura. Nikikuhiga abantu bejumbire okuza omu SACCOs munonga ahabw'okuba SACCOs ni engine ya development. SACCOs niziha abantu abari hare financial services sector ekaba ezamu abagaiga oshanga harimu baza omu banks ezindi kwonka gavumenti ekataho embeera y'abantu barikubaasa kutandikaho sacco kandi ekazisapotinga. Akazaano aka akarikumanywa nka Chamuku Sevinge na Bishese Sacco bakakatandika ebiro kibanza by'Okwamukaaga 2025. Gashaka Ruth Ninsiima.